ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم، علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين، واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ya Allah, bagi-Mulah segala puji dan segala syukur. Begitulah, sebelum kita, setiap kali kita nak belajar ilmu, khasnya ilmu yang kita belajar daripada Alkitab dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah satu rahmat besar bagi kita. Nah, boleh belajar Quran adalah satu rahmat sangat besar. Mula-mula rahmat paling berega bagi kita manusia ialah macam ada Allah Taala duk ayat kepada kita dalam surah Ar-Rahman tu. Nah, Ar-Rahman 'allamal Quran. Tuhan yang Ar-Rahman sangat pemurah, Dialah yang mengajar Al-Quran. Makna kata Tuhan, bila Tuhan perakat kata Dia Tuhan yang sangat pemurah, maka rahmat besar sekali ialah lebih pada segala-galanya, iaitu Dia mengajar kita Al-Quran. Iaitu orang boleh belajar Quran, berarti dia dapat, orang yang dapat terima rahmat Tuhan, kesian, rahmat Tuhan makna gapo? Kesian belah Tuhan. Nah, kasihan belah Tuhan kepada kita banyak sekali. Nah, rahmat kita ni duk dengan rahmat belaka gini. Nak nyawa pun rahmat Tuhan. Nah, boleh duk makan, boleh makan minum molek. Nah, boleh tidur jenera, rahmat belaka tu. Nah, tapi kalu tak ado pandai Quran, rahmat hok lain tak ado pakai belaka. Nah, dah tak pandai Quran, tak dengar Quran. Kerana Quran ni ialah ajaran Allah. Nah, ajaran Allah. Nah, nak dengar Quran ni kita boleh kenal Allah, boleh kenal akhirat, boleh kenal Nabi, boleh kenal malaikat, boleh kenal dunia semua ni dan kenal akhirat semua. Nah, tapi bila tak ado Quran, so, peling bih dah kita. Sesat, nak gagal dah. Tak ado cahaya, tak ado nur kalau dah tak ado Quran. Sebab itulah, dalam buku hok kita ambik dah ni. Nah, sapa duk tok mano buku ni ambik di Multaka mula. Nah, kita duk nusuk mano dah. Oh, dah. Dalam buku ni bubu satu, tuan guru kita dia buat buku ni untuk kita kenal Quran ni. Quran kita duk baca hari ni gapo, kitab gapo. Nah, kitab gapo. Nah, long tu banyak baca kita modal tu modalnya ana ni. Pim surat ni wi kita baca ni jadi umat kita ni pandai baca มีความรู้. Nah, ya ada bila kita tahu ni, nah. Tak ado gagal mano lah dia tahu ke. Nah, buat tengok hari ni mari ikut jalan tu pun baca surat suk-suk, dah. Kalau tak pandai baca surat tahu suk mano hari jalan mari ni. Nah. Ha, itulah. Ha, ibu-ibu, Quran. Quran. Sapo nok tahu lebih lanjut Quran ni kitab gapo? Nah, ado gapo dale Quran? Bacolah buku ni, Pedoman Halaqah Al-Quran yang tuan guru kito telah buat wi kito, nok wi kito tu ceroh. Nah, ngaji Quran, kitab Quran, ado gapo dale Quran ni? Dio panggil คู่มือ Halaqah Quran. Nah, Pedoman Halaqah Quran, insya-Allah. Nah, bilo-bilo kito wak halaqah Quran tak apo doh. Hari ni bilo di mi sebut jugo pado majlis nak kali mi mari tu. Nah, tapi kalu kito nok wi cak kali, nok wi lebih jelah lagi, halaqah Quran kito dok baco tu lah, hok ngoh dok wak, hok sapo kito dok wak tu, ambik hok ni baco buleh 10 minit. Ambik mulo-mulo lu doh, nah. Mulo buku ni dio buat mulo tak lari Syekh kito dio buat, tuan guru kito dio buat jadi gapo ni? Dio atuh lu doh, ado gapo dale ni. Ha, saraban, dio panggil saraban atau apo, fahras dio. Nah, dale mulo-mulo buku ni dio wak Al-Quranul Karim, gapo Quran ni gapo. Ha, nah, erti Quran. Hakikat Quran, duk dale goni, ado dale kerteh Quran ni ado gapo. Ha, wak soso. Nah, ha, kemudian tujuan diturunkan Quran, tujuan wak gapo, dio royak belako tu, kito nok tahu. Kito lah ni kalu tanyo tu tujuan Quran mai wak gapo. Tujuan tahu apo Quran kito mari, tujuan wak apo. Nok jawab tak leh doh. Tapi sapo nok tahu tujuan gapo Tuhe hata Quran bagi kito, ha, ado dale buku ni. Ado jawapannyo. Nah, ado มีคำตอบ. Nah, ado คำตอบ. Ha. Lepah tu ado lagi dale buku ni. Nah. Ha, caro nok capai tujuan. Nok wi buleh tujuan Tuhe hata wi kito nok lagu mano? Caro yo aja pulo. วิธีการ pulo doh. Nah. Ha. Duk rumoh sajo ko, lepah tu ilmu tu mari masuk dale palo kito sendiri ko, lagu mano? Nah. Ha, doh. Ha, doh, ado ko ore nok make nasi lepah tu duk tido selimut? Nah. Takdok dale dunio ni bendo tu tak wak lagu tu dok. Nah, kecuali ore sakit takdok roh. Tu hok tu ore panggil ore sakit, budok haluh, gapo tu takdok roh lah. Nah, ulak dale batu tu hata lah rezeki dio gitu. Nah, tak apo pulo jadi ulak dale batu, tapi kito buke ulak dale batu ni. Nah, kito buke Tuhe jadi kito buke serupo ulak dale batu dok. Nah, Tuhe wi kaki, Tuhe wi tange, Tuhe mulut buleh kecek, Tuhe mato buleh tengok, Tuhe telingo wi dengar. Nah, ha, makno tu keno wak kerijo bendo ni. Doh keno wak kerijo. Bo sapo tak leh masuk, tak leh kerijo kan tak apo pulo, sapo itu. Doh, Tuhe wi pulo caro dio lagu mano. Begitulah kito ni. Tuhe nok kito tak tahu dunio ni mari nok masuk syurgo, buke suruh mari nok masuk nerako dok. Nah, hata kito mari ke dunio ni suruh wak amal, lepah tu buleh masuk syurgo pulo. Kerano asal kito mari ado syurgo ni. Tok kito asli ni, pado hok pertamo ni, iaitu Nabi Adam, ha, dan Siti Hawa alaihimassalam, mari pado syurgo. Nah, mari pado syurgo. Lepah tu kito pun nok kelik syurgo, insya-Allah. Nok kelik lagu mano? Tu hata atah dunio ni syaitan lah, nafsu lah, mai duk ngarut kito ni. Nah, dunio sendiri lah mai duk fitnah kito. Kalu tak tahu caro nok duk lagu mano atah dunio ni, nok gi selamat lagu mano kito? Ha, nah, mako nok wi selamat takdok kitab lain doh, mai nok tunjuk jale kito, nok hudan, nok hidayah, nok pimpin kito kepado syurgo semulo, jadi Al-Quran. Ni Quran. Sebab tu keno ore tak ngaji Quran, ore tak ngaji hok lain, ngaji hok lain pun kalu tak ngaji Quran, tak temu jale syurgo. Nah, tak temu jale syurgo. Hok itulah tu ayat kato, "Dzalikal kitab hudal lil muttaqin." Nah, "Dzalikal kitab hudal lil muttaqin." Kitab Quran inilah tidak bosan, tidak bimbang lagi, adalah petunjuk bagi ore takwa, petunjuk jale syurgo. Nah, ha. Alhamdulillah, ibu-ibu. Nah, walaupun kito ngaji ngan umi sebule sekali, tapi mi harap kato ibu-ibu semuo, ha, minggu mai kito pun duk ngaji. Nah, hok kito duk ngaji doh nok kali Sabtu tu, nah, adalah jale hok kito nok gi cari jale syurgo doh, insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah. Tuhe lah rahmat pado kito, Tuhe lah kesian belah kito. Nah, mako hari ni masuk pado ngaji kito, insya-Allah doh. Lepah tu umi noknyo kato sapo nok tahu lebih lanjut lagi, tolong baco buku ni doh. Ado doh, tak keno beli doh buku ni. Nah, ore free doh kito. Oh, nah, kalu nok beli sungguhnyo ado kat 100 kok kat ni. Ado beli dulu lagi kalu nok suruh beli kok. Doh, ha, doh. Nah. Ha, doh. Doh. Ha ni free yo. Free dale ni tapi berego bena dale ni doh. Ha, gi baco buku ni insya-Allah. Nah, Al-Quran gapo dio, hakikat Quran ni gapo doh. Alhamdulillah. Ha, mari kito ngaji ni. Setengoh daripado ajare Quran yang ado dale Quran kito duk baco sokmo surah, banyok bule doh kito duk bersai ngan surah Kahfi ni doh. Mogo mari sebule sekali tegak sedio doh lah doh. Hari ni mi nok baco ayat, mari samo-samo kito pehe ayat surah, dale surah Al-Kahfi ni ayat yang ke, 47. Nah, wa yauma nusayyirul jibal. Insya-Allah. Nah, mi rasa kok dekat-dekat ni dah, lebih kurang ni dah. Nah. Kerana ayat belum dah tu kita ngaji ayat 45, 46 tu. Nah. Mai kita baca dulu insya-Allah untuk dapat pahala bacaan. Nah. Baca, rajin baca boleh pahala baca, rajin dengar boleh pahala dengar. Lepas tu, nah, wak lagu mano lebih pahala belaka? Kalau kita rajin baca dengar saat ni, baca gatik, nah, tengok gatik, boleh pahala banyak lah, dah. Mata pun baca, telinga pun dengar, mata pun tengok, telinga dengar, mulut baca gatik. Kalau kita dengar sekarang masuk so ya, masuk jalan so ni ya. Nah. Lepas tu kalau kita tengok tu, tengok, baca, dengar, tiga dah jalan pahala masuk tu. Banyak sikit lah, masuk dalam ni banyak ya. Nah. Dah. Siapa tak ada surat tengok saing nah, insya-Allah. Tak ada siapa ada surat. Ha, tengok, tengok. Nah, tak apalah dah, nak ambil pahala. Nah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو. بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. الحمد لله. اللهم بارك لنا ووفقنا واهدنا يا الله. اللهم اهدنا يا الله. Allah, berilah keberkatan serta taufik hidayah pada kami, ya Allah, dengan kitab yang kami baca ini. Alhamdulillah, alhamdulillah. Itulah malam kelmarin kita baca dah. Nah, malam kelmarin kita baca surah Kahfi. Nah, kita hok reti dah ngaji dah ini. Nah, bila tak baca surah Kahfi, kita rasa sedih, rasa sesak. Nah, berarti bila tak ada baca surah Kahfi, berarti tak ada nur lah kita minggu ni. Nah, kerana bagi orang baca surah Kahfi setiap malam Jumaat. Baca pagi, baca malam. Nah, boleh kita. Dah. Ha, baik mano hok tu minta maaf lah. Nah, dah. Dah. Nah. Nah. Ha. Ya, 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 dah, ha, dah. Tapi mi bahagi ni, kalau kita tak ada baca malam, kita baca pagi. Kalau tak ada baca pagi, bacalah tengah hari tu pun. Dah, ha, dah, ha. Asal baca, jangan tak baca. Nah, ha, dah. Lepas tu Tuhan nak banyak mano kita tu, ha, ikut Tuhan. Nah, ha, dah, ikut Tuhan. Kalau tak, oh, bosan takut tak baca, dah, ha, dah, takut tak baca. Nah, ha, dah. Ha, ya. Ha, tu. Lepah tu raso banyok tu deh. Nok baco Yasin, baco Kahfi pulok tu. Neh. Padahal kalu kito gi duk buat tak kiro tu sekerak hari tak kaba apo neh. Surah Kahfi ni kalu baco sungguhnyo tak ado lepas setengoh jam kali. Nah, doh tak ado lepas setengoh jam kali. Napok banyok-banyok lah tu serio dale bele doh. Ha, nah. Subhanallah. Nah. Cerito dio tak berakhir kalu hok molek-molek bendo gini. Ha? Nah. 110 ayat. Nah, 110 ayat. Nah, doh. Alhamdulillah, nok baco ke mano sakni, doh baco gitulah. Nah. Alah ni suruh baco male hari Jumaat nah. Tapi tadi kalu mengikut sungguhnyo, nah, من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة أضاء له من النور ما بينه وبين الجمعتين يوم. Baco tengoh hari pun buleh baco. Nah, baco tengoh hari. Nah, sapo Nabi sallallahu alaihi wasallam kato sapo baco surah Kahfi pado hari Jumaat, Allah cerahkan baginya daripada nur barang di antaranya dan antara duo Jumaat. Atau duk dale nur Tuhe, Tuhe ceroh baginyo, wi nur padonyo. Nah, wi cahayo bagi kito. Nah, wi cahayo bagi kito di antaro duo Jumaat, duk dale Jumaat, duk dale ceroh. Jumaat ni, Jumaat depe ni duk dale nur kito. Tuhe bagi kito. Nah, lepah tu hari ni tak dok payoh kalu misalnyo kito tak panda baco lagi, ambik, atau pado kalu ado CD, kalu ado terosak ko, anok lo ni, anok ado terosak belako. Nah, tulung bubuh male Jumaat tu, nah. Ha, wi anok bubuh surah Kahfi dale terosak tu. Nah, bagi ore tak panda baco tu. Nah. Ha, denga, doh denga dulu. Tak sapa setengoh jam kali habih. Nah. Ha, tak sapa setengoh jam. Nah. Ha, kito duk galik buat lain tu banyok lagi nah. Ha. Subhanallah. Nah, nanti dari sini dio kato yaumul jumaah, hari Jumaat. Baco hari Jumaat. Allah Taala tu. Nok baco hari ko, male ko, nah, pagi ko, yaumul jumaah belako. Insya-Allah, kito hari Jumaat, kito denge hari Jumaat belako. Nah. Subhanallah. Ha, nah. Yo, kalu surah Yasin ni tak dok Nabi suruh baco hari Jumaat. Doh. Surah Yasin ghalibnyo Nabi suruh baconyo, dale hadih dhaif sangatlah doh. Hadih tu pun hadih dhaif. Bacolah, tak dok kato Nabi tu suruh baco, suruh amal, panggil istiqamah surah Yasin sokmo-sokmo tu. Tak dok male Jumaat, tak dok. Nah, tak supo, adopun surah Kahfi ni ado. Ha, doh. Surah Kahfi ni kiro kan hari Jumaat bena, Nabi royak bena hari Jumaat. Tapi hok kito ambik mano hadih tu hadih sahih kato. Sahihul isnad, hadih ni hadih sahih. Nah, isnad sahih. Nah. Ha, Yasin male Jumaat ni tak dok. Nah, Yasin male Jumaat ni tak dok. Nah. Ado jugo dale hadih gapo, hadih dhaif kato Yasin ni baco kepado hok kito nok cari hajat. Nah, doh. Kito ado minto hajat gapo nga Tuhe. Nah, ha, doh. Sapo baco Yasin, Tuhe nok wi hajat dio. Ha, doh. Baco bilo tu hajat tak ikut. Ha, pah kito ado hajat sokmo nga Tuhe ni. Nah, ado sokmo nga Tuhe. Nah. Ha, tu ado hadih umum hok tu. Nah, doh. Doh kalu buleh hafaz. Nah, ado sokmo dale hati kito sokmo surah Yasin. Nah. Wallahu alam. Ha, doh. Itu Yasin. Nah, banyok kito duk amal surah Yasin pado male Jumaat, tapi hadih tak dok suruh royak male Jumaat. Doh. Ha, royak kato baco male Jumaat tak dok. Nah. Tapi nak dale hadih lain ado Nabi kato fi lailah, waktu male. Waktu male tak dok cocok male Jumaat ko male mano tak dok. Nah, male tu tiap male buleh, male-male lain. Nah. من قرأ يس في ليلة ابتغاء وجه الله عز وجل غفر له. Baco surah Yasin ni, yo bersangkut paut denge apun doso. Nah, sapo-sapo Nabi dale hadih ni, Nabi kato, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sapo-sapo baco Yasin waktu male, semato-mato nok keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, nok Tuhe reda, nok Tuhe pahalo, mako dio diapun doso baginyo. Itu kelebihe baco surah Yasin. Nah, kelebihe surah Yasin dan tak dok sebut kato male Jumaat. Nah, tu tak dok sebut male Jumaat. Nah. Adopun surah Kahfi ni tu sebut male Jumaat. Nah, doh. Wallahu alam. Wallahu alam. Nah. Yo kito ugamo ni yo keno ambik yo di situ. Nah. Kito nok amal sungguh-sungguh tu, mano kato keno sudoh di Nabi, barulah kito sedak pege, sedak diri panggil doh. Ha, sedak gatung. Nah. Kalu tak tahu mari mano tu, sedak gak. Nah. Kito nok bahas nga ore tak sedak. Nah. Ha, itulah umumnyo hadih ni, kalu dale mengikut tafsir Ibnu Katsir ni, dio kato Yasin ni kalu buleh baco male Tiap-tiap waktu male. Deh, male mano ado kato tiap male ko kan, ikutlah nah. Mato-mato kito nok baco. Nah. Yo adolah hadis lain Nabi apo doh? Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "من قرأ يس في ليلة" jugo. Nah, sapo-sapo baco Yasin pado waktu male, أصبح مغفورا له, bau pagi esok Tuhe apung doso dio. Nah. ومن قرأ حم التي يذكر فيها الدخان أصبح مغفورا له. Begitu jugo surah Dukhan, surah Ad-Dukhan. Hamim Ad-Dukhan tu. Nah, sapo-sapo baco surah Hamim Ad-Dukhan tu, nah, mako Tuhe apung doso dio jugo. Makno tu Yasin, surah Ad-Dukhan, gapo ni, bersangkut paut denge apung doso. Nah, apung doso. Ado gapo baco? Nah, dio adolah jatung. Kito ngaji dok lagi surah Yasin ni? Doh ngaji doh. Nah. Dok uleh hok semuo, hok lamo doh tu deh. Ha, tu nok kato, sebab tu kito ni kito pege hok kejak, ado pege hok cerak, hok Yasin male Jumaat ni, hari Jumaat, male Jumaat, pagi Jumaat ni, Nabi suruh baco surah Kahfi. Nah, surah Kahfi. Nah, munasabah gitu lah. Dio kalu mau ambik munasabah kato male Jumaat baco surah Yasin, ambik munasabah kerano male Jumaat ni male Sayyidul Ayyam, ketuo bagi segalo hari. Nah, doh. Ha, tapi kalu nok gi padu denge Kahfi ni, keno meno Kahfi. Nah, tak kalu nok baco hok mano Yasin denge Kahfi, nok baco hok mano dulu? Panda. Baco Yasin dulu sebab yo panda. Nah, pakak takut ko Kahfi panje tu nah. Ado dio gaji besa. Nah, Tuhe tak ado janji baco Yasin nok wi pahalo satu minggu. Nah, nok wi nut minggu, seminggu. Nah. Adopun surah Kahfi ni, nah, Tuhe nok wi pahalo, nok wi cahayo seminggu. Nah, duk dale cahayo Tuhe. Nah, duk dale cahayo, duk dale hidayah, duk dale ceroh hok Tuhe wi kepado kito. Nah, yo kito ni dio tak ado ceroh, yo gelak. Nah, gelak sedih, gelak serabut, gelak gapo mace-mace, gelak jahil, main mace-mace. Nah, gelak เครียด. Ha, yo ado mace-mace gelak ni. Nah, mudoh-mudohe Tuhe tak wi kegelape dale hidup kito dale seminggu. Nah, ha, wi tolok semo gelak-gelak. Apo sajo, gelak jahil, gelak เครียด, gelak serabut, gelak gapo ni. Ha, betul gelak. Nah, gelak doso. Tapi Tuhe selamat kito denge baco surah Kahfi, insya-Allah. Ha, doh. Bendo-bendo lagu tu tak mari pado kito gelak sebab cahayo Tuhe mari ado denge sebab kito baco surah Yasin, baco surah Kahfi sakni. Nah, insya-Allah, insya-Allah. Ha, doh. Alhamdulillah. Ha, doh, jadi kito sebut hok tu sikit kerano ado masalah tu doh. Ha, mari tengok ayat kito nok ngaji sakni pulo, baco kito baco sakni. Nah. Dale ayat kito baco hari ni, Allah Subhanahu Wa Taala aja gapo gatik pado kito ibu. Nah. Belum pado ni kito ngaji Allah Subhanahu Wa Taala duk tunjuk pado kito tentang dunio, hidup pado dunio ni supolah Tuhe kato kito duk atah dunio ni. Nah, mari pado tak dok. Lepah tu, mari selah sepunggung kito ni. Telanje boge mari. Tubik perut ibu telanje boge. Tak dok sapo dok gapo. Nah, selak sorak bene pun tak dok. Tapi setelah mari duduk hapa sini, hapa hari ni, ado segalo-galonyo Tuhe wi kito. Nah, ha, kito kato dio tu ado pesako, dio ni tinggal pesako banyok. Ha, hok tak ado pesako pun, Tuhe wi jugo. Nah, ha, inilah Tuhe kato, ha, tibo-tibo ado banyok, ado banyok, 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 lepah tu tak ado mulo pulo. Kito sendiri pun tak ado, harto kito pun tak ado, anok kito sakni pun tak ado ko sekaro pulo. Nah. Ha, doh. Itulah hidup pado dunio dio kato. Serupo denge Tuhe bak wi huje ni lah. Nah, bak huje mari, tanoh kering kote tak ado tumbuh sakni, bak huje mari, tumbuh pohon kayu. Lebat mari doh, sega buoh, bilo ore make buoh siap, ambik buoh doh gapo siap, pohon kayu sakni pun ke tak ado semulo pulo. Ha, doh. Serupo kito doh. Ha, tu Tuhe wak banding doh. Ha, mako anok, harto, anok, itulah biaso hidup kito. Tuhe wak jadi เครื่องประดับชีวิต kito. Nah, sebab tu ado bendo lebih molek lagi pado anok kito, ado harto kito, iaitu amale yang baik-baik, amale soleh kito. والباقيات الصالحات. Nah, amale soleh kito tu lah hok kekal denge kito. Nah, ha, tu lah kito ngaji doh deh. Ya Allah. Kemudian, hok ayat kito ngaji pulo, ayat baco sakni, Allah Subhanahu Wa Taala royak pado kito nyo kato, sikit lagi, ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم. Hasyar. Hasyar ni kito baco denge mano hasyar? Pado mahsyar. Nah, dio panggil hasyar jugo, pado mahsyar. Nah, Falam nughadir minhum ahada. Ayat ni hok kito ngaji ni adalah ayat yang Tuhe dok kecek pado kito tentang hari kiamat. Neh, kito semuo ni keno jupo hari kiamat. Hidup kito semuo ni, munasabah ngan kito ngaji baru ni kato, kito hidup atas dunio ni, ado, lepah tu, segar subur, ado belako-lako, segak, lepah tu tak ado pulok. Nah, tak ado tu nak gi mano? Ha, nak gi sini. Nah, ni nak gi sini. Nak gi di akhirah. Akhirah ni kito duk kecek hari ni. Quran mari duk royak, satu-satunyo ugamo duk royak jelah, napok gambar jelah hari akhirat ni tak ado doh ugamo lain duk royak kito kecuali Islam sajo. Royak kato ado akhirat, lepah tu akhirat kito ni cerak, sungguh. Buke duk wah-weh dak. Nah, lepah tu akhirat buke sini dak lagi dah. Di alam lain pulok. Akhirat ni adalah satu alam lain pulok. Nah, bagaimano kito beralih berapo kali alam dah ni. Tengok kito dulu. Duk mano belum mari sini, alam dunio ni? Duk mano kito? Duk dale peruk. Belum dale peruk, ado doh. Belum ado dale peruk tu, ado doh kito. Nah, duk di satu alam lain. Alam benih. Nah, alam benih tu taruh mano kito tu. Nah, ado doh kito. Nah, lepah tu masuk dale peruk, satu alam. Duk situ pun lamo mano, baru tubik dale alam peruk tu, mai duk sini pulok. Lepah tu lepah ado sini nak gi mano pulok? Ado pulok so lagi tempat kito nak gi duk dale kubur, alam barzakh. Nah, alam barzakh alam yang duk rawang dunio dengan akhirat. Nah, dah. Banyok mano dah ore-ore dulu gi duk sano tu, nanti kito sano. Nah, nanti kito sano. Lepah tu bagi kito gi kubur, lalu gi kubur. Kato keno gi kubur. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna bikum lahiqun, insya-Allah. Assalamualaikum, hei rumoh ore kapong, ore muslim, ore ahli kapong. Satu kapong besar situ tu. Nah, ahlad diyar, daripado ore beriman dan ore Islam. Kami nak ikut kamu jugo ni, insya-Allah. Wa inna bikum lahiqun, kami nak ikut mu jugo ni. Nak ikut mu jugo. Nah, bo lalu kok kubur royak dio, kato mari jugo ni sini ni. Nah, mu mari dulu hari ni. Hari ni mu mari dah, nanti kami sini, kami nak mari ikut kamu jugo. Kok takut nak royak gitu? Nah. Ore tuo kito dulu yo ajar so lari kok kubur nah. Ha, dah lalu. Jangan lalu kok kubur tu nah. Ha, dah. Nabi ajar suruh pesan ngan kubur ni. Dah suruh gi ziarah kubur tujuan tu tak ado tujuan lain. Nah. Ha, Nabi tu kito ingat kato nak mari situ. Wa inna bikum lahiqun. Nah, kito diajar, pelik balik molek kito ni. Dah, ore tuo kito dulu tak wi ajar, tak wi kito kecek hal mati. Nabi suruh kecek hal mati banyok. Sehari 70 nah. Ha, berapo 70 kali sebut hal mati ni. Nah, dah Nabi suruh sebut banyok hal mati ni. Nah, ha, sebab malaikat maut duk jengok sokmo kito hari ni. Duk jengok sokmo. Nah, ha, itulah dah. Ha, dah. Samo ado kito khabar atau tidok. Nah, kalu tak ngaji tak khabar. Nah, ko wak dengar-dengar pun wak tak si dengar. Dah, dengar dah pun wak tak si dengar. Wak tak si tahu dah. Ha, dah. Dio takut tahu mano pun tak mati dah, Tuhe tak mati. Tuhe wak siap dah maso dio. Nah, Tuhe wak siap dah maso kito hari ni, mari siap dah. Nah, mari siap dah. Banyok mano umur tok dale peruk lagi dah. Ha, boh dale peruk dah. Nah. Subhanallah, panje cerito dio saat ni. Nak lalu royaknyo dah, kato kito ni nak gi lain lagi ni. Berapo kali mari, berapo สถานี dah kito ni. Berapo stesen dah tak nak buleh mari sini. Lepah ni ado lagi duo stesen lagi nanti kito. สถานี สุดท้าย ni ado so lagi situ akhirah. Stesen hok สุดท้าย dah akhirah. Nah. Ha. Lepah tu stesen hok yang belum hok สุดท้าย, iaitu alam barzakh, alam kubur. Nah, alam kubur. Dio kito duk ingat akhirat sokmo, yo khabar sikit lah. Nah, yo ingat, yo beringat sikit lah. Nah, nak wak gapo-gapo atas dunio ni, baru dio ado brek. Bo tak ingat akhirat tu, yo tak ado brek tu. Nah, tak ado brek. Nah, ha, dah. Brek besar ni, brek tange, brek kaki, mano besar duo tu, brek tange dah. Ha, nah. Ha, dah. Dah. Eh? Ha, dah. Tugak kalu bo tak ado brek, tak ado ingat, tak ado akhirat, ado mati. Buko minyok semato, dah, buko minyok semato. Nah, subhanallah, make pun make, nak pakai pakai, nak gi pun gi. Nah, ha, tak caro ke sapo dah, kato. Nah, ha nilah Allah Subhanahu Wa Taala ajar kito. Sebab tu ore Islam kalu dio reti, kalu dio reti. Nah, dah. Ore Islam hok dio reti tu. Yo ado ore Islam hok tak reti pun. Nah, ha, Islah tak ngaji tu tak reti. Padahal buke Isle tak aja nah. Isle aja segalo-galonyo. Ore Isle yo tak mungkin yo tak reti. Kalu jadi ore Isle yo keno reti. Hok tak reti tu, ai, gapo tahu nak jadi ore Isle. Nah. Ha, dah. Yo tak reti tu, yo tak belaja. Dio tak belaja tu dio gi tubik, gi ikut dio tu. Nah. Sebab ore Isle ni dio keno reti. Nah, kerano Isle yo mari nge ilmu dah. Quran ado dah dio, kitab dio. Celak mato tubik pah tu ado Quran dah nati dio dalam ore Isle kito. Nah. Ha, dah. Kato kito nak gi akhirat. Mako gini, Tuhe royak bele-bele kito. Nah, bendo tak jadi lagi pado kito, tapi Tuhe royak bele-bele. Ha, royak panggil wi kito cedek. Nah, kito cedek. Sebab nak gi Mekoh, tok soh main royak jugo, royak jugo. Nah, obrong berapo kali obrong. Nah, tok soh obrong lah ni, lah ni seoboto obrong. Nah, tok guru pun dah mai duk ngaja pun dah. Banyok mai duk royak hari nak gi Mekoh tu. Nah, cedek supayo wi tahu kato gapo nak gi wak gapo di Mekoh sano. Nah, pah ni kito nak gi Mekoh nak kelik pulok kato nati Mekoh tu. Pak kito nak gi akhirat ni tak leh kelik dah. Nah, tak leh kelik dah. Nah. Lalu tulah Allah Subhanahu Wa Taala royak pado kito ayat ni, surah Kahfi ni duk royak kito ni dah. Maknonyo setiap surah duk royak kito hari kiamat ni banyok, surah Yasin gapo, surah Sajadah, surah Tabarak gapo duk royak belako tu. Nah, tapi kito baco sajo, nah, baco pan, dah berdengung sajo, tajwid sajo dah. Ha, dah. Baco Quran tak ado sedih ulu romo. Baco Quran tak ado serio, tak ado serio dak. Nah. Wa yauma nusayyirul jibal. Sikit lagi Tuhe kato boh kiamat ni, boh เหตุการณ์ kiamat ni. Nah, kiamat ni banyok kiamat ni. Ahwalu yaumal qiyamah. Tuhe duk royak pado susoh hari kiamat hari tu. Nah, apo jadi? Ingatlah hari Kami cabut dan terbangkan gunung ganang. Nusayyir. Jibal, jibal ni kito baco sokmo, jibal ni temu sokmo dale gapo, dale surah juh kada tu baco sokmo kito. Nah, jibal, bukit, gunung ganang. Nah, gunung ganang, bukit buka ni satu makhluk Tuhe yang kukuh, nah, batu peja. Nah, nak pecoh bukit tu keno guno kereto nyodok besa-besa. Nah, kalu tidok, kalu hok batu tu keno tengoh bong nah. Nah, pawi pecoh bukit sak ni. Nah. Tapi sikit lagi Tuhe kato, bumi hok kito duk hari ni, bukit sekukuh bukit tu akan terbe cabut habih daripado bumi kito ni. Nah, cabut pengga. Nah, nusayyir. Wayau dale surah gapo ni, kito baco sokmo surah Kahfi, ambala surah juh kada tu. Nah. Ha? Yo, Al-Qari'ah tu. Nah, Al-Qari'ah. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Tu panggil เหตุการณ์ kiamat tu, video kiamat. Sapo nak tengok video hok kiamat bele-bele ni, buleh tengok baco Quran. Nah, surah Al-Qari'ah pandak-pandak tu. Takut suruh baco surah Yasin aku panje pulok. Ha, nah. Baco Al-Qari'ah, gapo lagi? Nabi kato gapo lagi ni? Iza syamsu kuwirat, pado wasyams. Iza syamsu kuwirat, iza syamsu kuwirat. Nah, iza syamsu kuwirat, wa idzan nujumu kadarat, wa idzal jibalu suyyirat, suyyirat. Nah, apabila bukit dijalankan, diterbangkan. Nah, hok ni pun wa nusayyir. Nah, wa yauma nusayyirul jibal. Allah Tuhe. Nah, ingatlah hari Kami cabut dan terbangkan gunung ganang. Ingat, mu keno ingat hari tu, Tuhe kato. Nah, mu keno ingat, pasal apo perlu ingat kito. Nah, kalu tokse denga hari kiamat. Nah, nak denga, goliknyo ore manusio bilo galik nge dunio, dio tokse denga bendo-bendo lagu ni. Dio panggil tak sedak, dio tak sedak. Nafsu dio disekat angin dio panggil. Nah, sekat angin dio. Nah, dio nok tengok, dio nok dok ore suko nge dunio ni, dio nok tengok ore dok ngilah, ha, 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 gitu. Dio nok gitu. Nah, kalu ore kecek bendo-bendo sedih, bendo-bendo takut, so kecek, ha, sebab dio tokse denga ore mati. Nah, kecek kerano mati-mati ni. Nah, dah. Ha, dah. Dok nafsu dio tu gak sega sokmo dah. Kito takut bimbe dok royak, Tuhe dok royak, takutnyo dok khabar nu. Nah, yo keno gi temu jugo, tak cayo ko, nak cayo ko, yo keno temu bendo ni. Nah, keno temu. Nah, ha ni, wa yauma nusayyirul jibal. Ingatlah, Tuhe kato. Ingatkanlah, wi beringatlah kepado ore hok tokse ingat tu, hok tak reti lagi tu. akan hari kiamat. Hari kiamat tu bak mano? Kami cabut dan terbangkan gunung ganang. Allah, doh cabut sah bukit tu, cabut terbe. Apo tu? Gai mano mari cabut sapa gitu lalu? Kito tengok dale tafsir lain, dio kato sebab nok cabut tu kerano hari tu tu, wa yauma tamurus sama'u maura wa tasirul jibalu saira. Bukit ni jadi jale, takdok pernoh ado bukit situ. Nah, hile habih. Nah, hile daripado tepak dio tu. Nah, hile pado tepak dio. Subhanallah. Hari ni lalu ko bukit. Nah, mari ko bukit, suk di lauk hari ni mari jale. Nah. Ha. Mari tengoh-tengoh bukit duduk, tengoh duk jadi mok, duk jadi kebuk tu lagi tadi. Nok jale tok leh, tok napok. Nah. Ha. Suk di lauk. Bukit tu besarnyo gunung ganang dio, bukit buka dio tu doh, batu-batu tadi. Tapi sikit lagi Allah Tuhe nok cabut habih tu kato. Nah, mako bilo cabut bukit, cabut daripado tepak dio, nok buleh cabut tu kato rai gapo, rai mano. Nah, buleh mari cabut sapa bukit tu. Nah, sapa bukit tu cabut pengah belicin. Nah, katonyo, kerano buleh jadi ulamo-ulamo mudo royak kato, kerano sikit lagi bilo nok kiamat ni akan jadi berlakunyo gepo bumi hok derah. Nah, gepo bumi akan berlaku secaro derah, mako bukit tu pun cabut jugo. Bukit tu hancur. Nah, mako bilo situ, boh bukit takdok, bumi kito napok duk sekak-sekak hari ni, nok mari situ ado Bukit Tene, mari sini Bukit Jelapang sini. Nah, ado bukit tu, bukit ni besar. Nah, mako bumi kito takdok bukit, bumi jadi gano? Wa taral arda barizah. Kamu akan napoklah. Nah, kamu akan melihatlah seluruh muko bumi terdedoh nyato, nyato, zahir, barizah. Napok suk mato mande. Doh takdok bukit duk sekak doh ni. Nah, suk mato mande. Nah, doh. Barizah. Yakni kato, apo dale tafsir sini kato, yakni pado hari hampir kiamat ni, buke kiamat benar lagi ni, baru dekat-dekat kiamat. Nah, doh sampai saatnyo kebinasaan alam, boh sapa doh umur ale ni nok habih umur doh, segalo gunung ganang akan hancur lebur. Allah, nah. Dan berterbanganlah ke udaro sebagai debu. Hancur jadi pado debu, kal ihni. Nah, seperti debu, sepengoh bulu diterbang, kito napok dok wak gitu, buat kabu dah. Tu wak kabu dio, yo buat panggil gapo? Ngising kabu, ngising. Ha, buat nok jadi kabu tu, doh hancur doh, tubik ado butir dio tu. Kito napok kabu tu dio terbe di pupuk angin doh. Ha, sikit lagi bukit hok besar ni, hok kemah, hok batu ni, jadi gitu, pado debu di pupuk angin. Nah, subhanallah, hancur malaik makno kato. Nah. La ilaha illallah, tok napok keadae situ tu. Hinggo seluruh muko bumi ni, nah, yang telah kosong dari gunung ganang saat ni kelihatan rato dengan nyato-nyatonyo. Nah, takdok bukit duk sekak doh. Jadi suk mato mande doh, pok pade doh. Nah, barizah. Mako di situ kalu lah saro bukit hancur, manusio ado mano lagi? Ado lagi ko manusio? Habih doh lah. Taro bukit kukuh, taro bukit tu hancur malaik, manusio tok keno kecek. Nah, ha, doh. Manusio tok keno kecek, mati habih jugo. Mako bilo alam semuo ni hancur belako mati, alam sendiri dio mati, dunio sendiri pun doh mati, habih umur dio jugo. Nah, mako di situ, boh habih doh hancur peracur tu, buat peracur bumi semuo, mako timbul di alam mahsyar tu kato, wa hasyarnahum. Dan kami himpunkan mereko di padang mahsyar. Tuhe belako. Doh, kijo Tuhe belako. Tuhe jadi wi ado, Tuhe wi takdok, lepah tu Tuhe wi ado semulo pulo. Nah, tu ambik semuo ni, berhimpun di padang mahsyar, hasyar. Nah, hasyar makno, wa ilaihi tuhsyarun. Kito kecek sokmo pagi-pagi tu. Wa ilaihi tuhsyarun. Pado Tuhe lah kito akan dihimpun. Wa ilaihi, dale mano ayat, doa pagi-pagi tu kito baco. Nah, ha tu makno kato, kito kecek sokmo. Nah, semuo kito ni akan himpun bangun situ ni. Ha ni surah Yasin ado ayat itu. Sapo buleh royak, pamit ipu lekuk hari ni. Duk mano ayat tu? Nah, nah. Ha, doh. Panok tang tu tepung air manih tu lagi. Nah. Nah. Duk mano surah Yasin kato hari bakik, bakik pado mahsyar ni. Nah. Duk mano? Ha. Wa nufikha fis sur. Tu ayat tu. Fa idza hum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Ayat tu duk ayat hari bakik tu. Nah, bilo tiup suna sangkakalo, tibo-tibo manusio akan dibangkit daripado kuburnyo, ajdath. Tubik pado kuburnyo. Gi mano tu? Ila rabbihim, kepado Tuhan mereko. Yansilun, gi gaduh-gaduh, bangun cepak-cepak. Takdok kato nok geliak, main-main dok doh. Nah, ha tu kito ngaji mulo. Nah, ha tu ayat surah Yasin dok royak pado kito hari mahsyar dale surah Yasin ni. Nah, mako bilo situ, ado dok tingga lagi hok tok bakik hari dale mahsyar tu? Ado ko? Tingga. Nah, tokse gi. Nah, tokse gi, tokse bakik dale mahsyar tu. Dio kato takdok. Falam nughadir minhum ahada. Sehinggo kami tidok akan tinggalkan sore pun daripado mereko. Keno bakik bih. Bilo ni? Puok mano tok bakik ni? Ha tengok ayat sesudah itu, sekalian makhluk akan dibangkitkan dari kuburnyo dan dihimpunkan di padang mahsyar. Kito doh ni royak ni. Nah, kito doh tu. Subhanallah. Bagaimano kito, lagu mano kito akan bakik esok? Nok bangun lagu mano ni? Nah, katonyo dale surah An-Nazi'at dio royak, fa idza hum, apo dio? Tibo-tibo mereko itu bangun di tanoh putih. Dale surah An-Nazi'at, tok ingak. Fa idza hum bis-sahirah. Dah, fa idza hum bis-sahirah. Tibo-tibo mereko itu duk di pade putih. Dah, tanoh putih. Iaitu di pade mahsyar. Nah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Kalu tok dengar Quran, kalu buke Tuhe royak, nah, kito bakik bohong cerak. Nah, tapi kito tok leh bakik bohong ni, sapo dengar ayat ni tok leh bakik bohong. Sapo tok cayo ayat ni, kufurlah dio ngan Quran. Nah, kufur dengan Tuhe, kufur dengan Nabi. Kafir doh. Bagaimano ore kafir dok jadi kafir tu sebab tok cayo ayat ni. Dio dengar Nabi royak ayat ni, dio kato, jadi mano manusio, hidup gano manusio, hacur malaik. Ha, doh. Hacur malaik doh jadi gano pulok. Doh jadi pulok ko dio kato. Ha, tu ore kafir. Nah, tapi kito buleh jadi dok Tuhe buat hidup kito semulo? Buleh jadi dok kito nok hidup semulo, lepah doh kito takdok, hacur malaik doh ni? Buleh jadi. Ayat hok kito ngaji baru ni, ayat 45 tadi. Nah, bagaimano kito tengok pohon kayu duk tumbuh hidup, tumbuh hidup, tumbuh mati, tumbuh mati ni. Nah, takdok, lepah tu tumbuh, lepah tu takdok, lepah tu tumbuh. Sikit lagi kito pun Tuhe buat lagi kito. Nah, bagaimano Tuhe hidup pohon kayu lah ni duk tumbuh buleh, lepah tu takdok pulok, lepah tu hidup pulok. Nah. Subhanallah. Takdok pado ko takdok tu ado kering kote tanoh. Ngekoh. Nah, ngekoh tanoh sakni. Ha, deh. Kalu kito tengok ngekoh tu tok, tengok mano ni, segar molek pohon kayu ni deh. Kalu tengok baru ni takdok sikit pok situ tu. Nah, pasir, deh, pasir. Nah. Ha tu lah ibu. Sikit lagi tu, Tuhe. Deh. Sebab tu Tuhe kato dale surah gapo ni, surah banyok ayat-ayat Tuhe dok royak dale Quran tu. Dok pelik Tuhe nok jadi langit tok, nok jadi kito tok leh hidup semulo. Pah, langit Tuhe buleh buat doh. Besar langit ni Tuhe buleh buat. Buat pun takdok sio seputuh buk pun. Nah. Hok tu Tuhe tanyo kito, "A antum asyaddu khalqan amis sama banaha?" Mu ko atau langit yang Tuhe nok buat mu lebih payoh? Nok buat lebih payoh. Nok jadi kito ngan nok jadi langit, mano lebih payoh Tuhe tanyo kito? Kito haluh yo. Langit besar. Nah, kalu kito tengok gitu, payoh langit lagi lah. Tapi payoh langit pun Tuhe buat doh ni. Tuhe buat doh lah ni. Nah, bagaimano Tuhe jadi langit lah ni besar ni mu? Nah, Tuhe buleh buat. Apokoh nok hidup kito semulo haluh ni? Tok leh buat tibo-tibo. Payoh ko Tuhe? Takdok payoh sikit abuk, Tuhe kato. Nah, kito duk kecek ngan Tuhe ni, buke kecek ngan sapo dok. Nah, ha. Hok payoh tu hok kito, hok tu hok payoh, hok mudoh, hok payoh tak Tuhe takdok. Nah, subhanallah. Tuhe takdok payoh sikit abuk. Nah. Ha, di situlah sapa hari kiamat, kito akan hidup semulo doh. Ha, ni ayat ni Tuhe kato mu keno hidup semulo pulok. Pah doh mu mati, Tuhe nok hipuh mulo pulok. Ha, ni masalah kito duk boseh hari ni. Kalu kito mati tok keno hidup semulo, tak apo. Waklah gapo nok wak gapo hari ni. Nok make gapo makelah. Takdok keno hare hala doh. Nah, ha, hala belako. Tapi kito wak apo keno? Ni hare, ni hala, ni hala, nah, ni hare. Nah, ha, ni buleh, ni tok leh. Ha, deh. Pasal Tuhe nok uji kito tu, nok tahu. Nah, supayo kito nok gi, Tuhe duk kiro kito lah, nok uji kito, nok kiro atah kito. Nah. Ha, ni syirik, ha, ni bid'ah, ni hal buleh, ni tauhid. Ha, semuo tu keno ado kiro. Duk ngat tadi ni keno kiro. Nah. Sebab kito akan dikiro akhirat esok. Nah, akan dikiro. Ha, nilah ayat ni. Lalu Tuhe kato, boh sapa di sano, nah, boh sapa duk di akhirat sano, kito semuo ni, وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. وعرضوا على ربك صفا. Lagu mano kito duk di ale akhirat esok? Allah Subhanahu Wa Taala royak kato, dan mereko manusio semuo ni, samo ado ore kafir, samo ado ore Isle doh, ore cayo doh ni, tetap akan dibawa menghadap Tuhanmu dengan saf, saf. Saf ni gapo saf? Kito panggil saf jugo. Saf molek gak. Nah, doh. Sah tak betul tu. Nah, betul saf. Saf ni makno saf. Nah, صفا, dengan berbaris teratur. Akhirat jupo isok mai ngadak Tuhe, buke nok duk panggil ikut dah kito. Nah, bagaimano kito duk semaye, duk baris molek hari ni, begitulah kito duk menghadap Tuhe akhirat isok. Dio kato, jupo nge Tuhe, kamu akan dibawa menghadap Tuhanmu dengan berbaris teratur. Sebab tu hari ni kito semaye pun keno baris teratur molek. Jange duk ikut dah, jare-jare ngongeng, belok beleka. Nabi ambik berat mena hasa semaye tu. Nah, kito wak tak karik. Nah, wak tak karik. Banyok kali mi duk kecek hasa semaye. Kito ore perempuan ni jadi banyok mena keno. Nah, ore jate sendiri pun duk gi semaye sokmo tu. Ni kito hok lamo-lamo sekali gi semaye, ko darak lagi, nah. Ha, doh. Darak gi semaye sejik tu gak. Nah, tak panda nok baris. Nah, tak rajin duk baris. Bilo ore ajak mari baris molek betul. Nah, lemak maso catung napo iyo mu duk ajak aku, nah, kelebai napo nok wak baris, nok saf, cak saf, nah, panggil nah, จัดแถว, nah. Ha, nah. Yo semuo tadi ni yang ini pun keno ado duk dale แถว, nah, duk dale แถว, nah. Apatah lagi kito nok gi jupo depe Tuhe kito esok. Nah, nok gi jupo nge Tuhe kito esok ni, keno duk dale saf jugo. Saf betul. Nah, bagaimano kito duk baris dale akhirat, dale dunio hari ni. Nah, dale semaye kito tu. Nah. Kito bimbe, Nabi kato gano, saf semaye ni keno betul molek. Nah, Nabi kato sapo saf semaye tak betul, Tuhe wi belok hati dio. Nabi, soalnyo Nabi kecek dale supoh kepado ore masuk saf semaye tak betul tu. Nah. Betulkan saf kamu, kalau tidak Tuhan akan pecah belahkan hati kamu. Oh, yo gi punoh situ doh. Yo buke punoh di semaye so dok doh. Nah. Lepah tu pulo kalu saf tak betul ni, pahalo semaye kito pun tak leh. Lebih-lebih lagi, saf pertamo tak penuh, kito nok saf duo pun doh. Tak leh, tak leh pahalo leh. Pahalo 27, 25, 27 tak leh, tak leh. Nah, doh. Sebab tu ingat molek doh. Kito gi semaye Jumaoh ni, betulkan saf molek doh. Kerano kito duk ngadak Tuhe ni. Doh. Tuhe suko pado saf yang betul. Nah. Subhanallah. Nah. Ha, itulah doh. Kito sebut sikit hasa semaye ni. Ha, kerano hok ni Tuhe duk royak kato kito duk gi baris akhirat esok ni. Nah. Depe Tuhe esok kito masuk baris saf betul tu kato duk depe Tuhe esok. Nah. Dengan berbaris teratur. Nah. Tak dok sapo pun. Dale surah ni kito ngaji banyok lah Tuhe duk sebut dale surah. Sapo nok tahu lagi, gi baco dale surah Al-Amma. Akhir ni, إن للمتقين مفازا. Ado Tuhe duk sebut situ. Nah, dale ayat ni, saf baris ni. Nah. Lalu bilo duk baris belako doh, Tuhe kato gano? لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. Sambil dikatakan kepada mereka, bunyi suara kata. Nah, kamu sekarang telah datang kepada Kami berseorangan. Oh, mari sore hari ni. Nah, mari sore. Mari sore-sore sebagaimana Kami telah jadikan kamu pada mulanya. Kito mai atah dunio ni sore yo. Mai duk saing atah dunio ni baru. Mai duk saing atah dunio ni. Ati baru mai duk atah dunio ramai-ramai, jadi ado ibu bapok, saye ibu bapok, ado adik-beradik, saye adik-beradik. Ado suami, saye kepado suami, ado anok pulok, saye pado anok. Baru ado saing-saing, saye pado saing-saing. Nah, tegak ado setengoh ore tu saye ko ibu bapok dio sapa tak leh wak ugamo. Saye ko suami sapa tak leh wak ugamo. Saye ko anok dio sapa tinggal perintah Tuhe. Ha, ni, nah. Bo yo kelik esok, kelik sore jugo. Becek abih. Nah, becek abih. Nah. Hok tak leh wak ugamo kerano saing dio, kerano mok pok dio, kerano suami dio, kerano sapo tu. Esok tak ado piyo buleh tulung dio. Ha, ni surah ni Tuhe nok royak dale surah An-Nazi'at, Abasa. Nah, فإذا جاءت الصاخة. Apabila datangnya hari kiamat. Hari kiamat esok ni mari cerak kito. Nah, keno jupo cerak kito. Yauma yafirrul mar'u min akhih. Pada hari itu, larilah saudaranya daripada saudaranya. Tak ado pi nak masuk dekat. Nah, susahnya pakat nak bawa diri masing-masing. Wa ummihi wa abih. Lari pada moknya, lari pada pok dia. Nah. Napok, buke tak napok, atau mok dia duk susah sana. Pok dia duk susah sini, anok dia. Wa ummihi wa abih, wa sahibatihi wa banih. Lari pada bini dia, lari pada anak-anak dia. Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Likulli imri'in minhum yauma idzin, setiap seorang tu pada hari kiamat esok, sya'nun yughnih, sibuk dengan diri dia masing-masing. Tak secara siapa. Lah ni pun kat nak kiamat dia gitu dah kita. Tak ada nak mati lagi. Nah. Ha. Mok pok tak ada cara kat anok. Nah, wi lain perak. Nah, wi lain perak. Nah. Ha. Atau anok tak ada nak cara kat mok pok. Ha, wi lain kita mok pok mak orang tua nah. Nah, dah. Ha, itulah hari ni pun ada dah ramai tu, ada dah. Nah. Subhanallah, subhanallah. Tapi lah napok lah kata sekolah, muji sekolahnya ada dah. Ha. Ya Allah, ha, itulah akhirat tu kata dah. Akhirat esok ni kita bangun semua ni. Sebab kita kena bangun semua ni. Kita dah tak ada royak hak orang lain ni. Nah, sebab tu kena cedek hari ni. Nak bangun gu mana? Cedek dengan doa, kita doa. Ayat ni kita kena bangun. Lepas tu bangun, pada bangun keadaan telanjang bogel tu. Tak ada baju, tak ada selipar. Nah, matahari sejeka dengan kepala kita. Peluh sore-sore tu gak mengikut amalan atas dunia hari ni. Kalau dia amalan molek, peluh dia tak ada. Nah, peluh kat keting, peluh bobo ada ya. Tapi kalau orang amalan tak molek, nah, peluh ada tergelar peluh nah. Ada peluh kat ning, ada peluh kat telinga, ada peluh kat lutut, kat poho, kat minyak. Allah, amalan kita. Nah, hari ni kita hok tu duk bosan. Maye tak tahu apa. Maye sunat pun malah. Amalan zikir sehari-sehari tak ada zikir tu. Baca Quran surah Kahfi tu tak agak nak baca dah kita. Subhanallah. Dah. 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 Apa? Dah. Nak gi ambik amalan mano nak kita nak gi tupai amalan mano ni. Sedekah pun tak ada. Nah. Kalau ada kedekut. Nah, dah. Kalau ni tak ada, tak nak kena ada dah. Apa kalau ada pun kedekut tu. Nah, kedekut ada. Nah. Subhanallah. Nak buat amalan mano kita nak selamat. Rabbanaghfir li wa liwalidayya wa lil mu'minin yauma yaqumul hisab. Itulah doa kita dah belah-belah ni dah. Tuhan kami, ampun dosa kami, dosa dua bapa kami, dosa orang-orang mukmin yang lain pada hari hisab, ya Allah. Sebelah lah kami. Ampun dosa kami, Tuhan. Nah, kira lah belah lah ni. Bagi orang ada akhirat, ha ni so kira. Jangan duk ralik. Nah, jangan ralik. Maka ni lah ayat mai duk suruh kita beringat ni. Nah. Wa uridu ala rabbika saffa. Kamu semua akan menghadap Tuhan dalam keadaan baris teratur. Kemudian bunyi suara kata, kamu sekarang telah datang pada kami sore-sore. Nah, mu mari sore ini. Nah, sebagaimana kami telah jadikan kamu pada mulanya. Kamu jadi mula dulu pun sore juga mu. Tubik pada perut ibu sore. Nah, bahkan, nah, bal za'amtum allan naj'ala lakum mau'ida. Dia kata, bahkan kamu dulu menyangka, mu duk mikir dulu, bahawa kami tidak akan menjadikan bagi kamu masa tertentu untuk melaksanakan apa yang kami telah janjikan. Dulu mu duk mikir atas dunia dulu, kata tak ada hari ni. Mu duk kata tak ada hari ni. Hari akhirat tu. Nah, tak ada hari akhirat mu duk seka lagu tu. Nah, yakni ini yang jadi amaran kepada orang kafir musyrik. Ayat ni khasnya kepada orang kafir. Nah, mi duk bosannya orang kafir cerak dah. Tapi kita hari ni orang Islam sendiri dah pun ramai mana hok tak cerak lagi akhirat hari ni. Lagi tanya sore-sore. Kalau yakin kata ada akhirat sungguh hari ni, bukannya ni main ngaji. Nah, dah. Ha, dah. Ha, dah. Ha, dah orang jenuh tu habis kredit duit ni. Nah, dah. Nak suruh kita mai pakat ngaji. Nah. Bahkan kamu dulu menyangka tu kata, mu dulu atas dunia dulu. Ayat ni ayat dulu akhirat dah. Ayat 48 ni seolah kita duduk akhirat dah. Tu kata dulu mu duk mikir kata tak ada akhirat. Tak ada jadi Tuhan duk tentu hari ni. Nah, dah. Yakni orang kafir ni, ayat ni kecek orang kafir. Nah. Ayat ni menjadi amaran kepada orang kafir musyrik yang tidak percaya pada hari akhirat. Ha, kafir ni ore takdok cayo akhirat. Tapi kalu Isle doh ni, kito kato ore Isle. Di sisi kito, kito tok Isle lagi. Tapi gini, di sisi Tuhe bilo tok cayo akhirat, kafir lah doh. Nah. Yo rukun ime ne tu tok cayo so yo. Ataupun cayo belako doh tok dale rukun Isle, misalnyo dale rukun, apo doh? Dale ore kafir tu. Yo cayo Allah ado. Ore Yahudi cayo tok Allah ado. Akhirat ado cayo. Qada qadar dio cayo. Nah. Kitab dio cayo. Tapi tok cayo kitab Quran so yo. Ha, doh. Malaikat dio cayo, tapi tok cayo pado malaikat Jibril yo. Ha, doh. Nabi dio cayo, tapi tok cayo pado Nabi Muhammad yo. Sikit oh yo tok cayo tu. Nah, jadi kafir lagi. Kafir lagi. Pah kito tok cayo seguguh lalu doh. Ha, setoko tok cayo. Nah, doh. Ha, doh. Doh. Subhanallah, subhanallah. Ambil ibu-ibu. Nah, ha nilah tu, apo doh? Tu kato ayat ni tu dok wi amare pado ore kafir tok cayo pado akhirat. Ore kafir dok megoh-megoh denge harto kekayaannyo. Dio raso harto dio kayo tu kok, yo tok gi mano doh, takdok doh akhirat. Doh, dok sokong, dok megoh denge penyokong-penyokong lukno, apo doh? Apo doh? Anok tange dio. Nah, yang ramah terhadap ore-ore yang berime tu. Dio raso puok ni, puok, apo doh? Yang maso dulu tu ore kafir banyok pado ore berime. Jadi raso puok dio lah. Nah, kenonyo. Nah, yo kito ni berani mari gak main beraso lagu tu. Nah, lepah tu kalu Quran tok main royak kito, Allah, dio jadi gitu kito pun. Nah, Quran dok royak doh ni kito jadi gitu lagi. Nah, hok kito ore lain lah. Nah, hok mari sini tu tokse doh jadi gitu doh. Ore lain hok tokse tu. Nah, Tuhe, tapi sini kito nok doa pado umat kito. Tokse, kalu buleh saing-saing kito hok kito kena lah, hok kena banyok, hok kena sikit-sikit pun kito sendiri meme doh. Nah, kalu buleh tu tokse sapo pun duduk dale azab Tuhe. Nah, tokse sapo duk keno azab Tuhe. Nok wi selamat belako Tuhe. Sebab itulah Rasulullah sangat rindu, sangat tomok nok wi umat-umat dio masuk syurgo belako. Nah, Nabi Muhammad lagu tu doh. Nah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Nabi sangat sedih apo kesusahan umat-umat dio tu. Nah, sebab tu Nabi baco Alam Nasyrah, kito ngaji Alam Nasyrah tu. Dale Alam Nasyrah tu Nabi duk sebak tengok umat tokse cayo ke dio tu. Nabi royak. Sebab kito ngaji Quran, dio kato puok Wahabi. Bo ngaji nok turut Nabi, dio kato puok baru. Nah, puok baru, puok tu, puok tokse turut ore tuo. Mace-mace dio mau wi gelar kepado bilo nok turut Nabi ni. Nah, tok tahulah kito. Nah, kito nok cari jale selamat. Nah, cari jale selamat. Pah jale selamat hari ni takdok doh. Tuhe royak sendiri dale Quran dan tu Nabi. Nabi pun royak sendiri, Nabi kato jale selamat lepah ado aku tinggal mati ni, Nabi kato lepah ado aku wafat ni, sallallahu alaihi wasallam, aku tinggal duo pesako ye pado umatku. Sapo pege duo pesako ni, dio tidok ake sesat. Lan tadillu abada. Tidok ake sesat selamo-lamonyo. Nabi wi jamin. Pah kito nok gi cayo sapo? Nge Nabi nge ore lain royak. Nok gi cayo sapo? Ha, royak ah. Kalu Nabi royak, patut ore lain royak, nok gi cayo sapo? Alhamdulillah. Nah, ha ni Nabi royak ni. Nah, lan tadillu abada. Sapo pege duo perkaro ni, tok sesat selamo-lamonyo. Apo dio duo perkaro ni? Alkitab wa sunnati. Kitab Quran denge sunnah Nabi. Nah, tu Nabi kato sapo pege duo perkaro tok sesat. Tapi hari ni bilo kito nok ngaji Quran, nok tu ikut sunnah Nabi, nok belajar sunnah Nabi, memelah ado ngaji Quran, ngaji sunnah Nabi, yo ado tok serupo nge hok kito biaso buat dulu tu. Nah, keno mari duk tukar, mari duk plan sikit lah. Bagi kito plan daripado tok serupo nge ore lain, hok tu kito keno kato doh, doh. Kito nok turut Nabi. Ha, doh. Kito tahu doh ni kato hok ni Nabi buat. Hok ni Nabi buat. Kito tahu doh. Nah, tapi bagi kito kalu kito buat serupo Nabi ni, mak kato Wahabi. Nah, kalu kito buat serupo Nabi ni, mak kato kito ni ore mudo, ore kaum baru, oh, nok pecoh beloh. Nah, doh, tokse turut ore tuo. Nah, pasal apabilo kito nok ikut puok dio, eh? Nah, ha ni. Kito puok kito suruh ikut, tapi masalahnyo kito nok selamat di akhirat. Kalu kito tok keno kelek akhirat, kito tenti tok turutlah sapo-sapo pun hari ni. Nah, tok keno turut akhirat, tok keno kelek akhirat. Nah, ya Allah, sebab tu Nabi pese doh, Nabi kato, sapo tahu kato sunnah ku wak gapo, mako hendok dio pege denge gehe lah. Kikir nge gehe lu doh. Sebab Nabi tahu doh kato bilo kito wak sunnah Nabi ni, ore tok keno, ore ni tok keno, pakat main gonye, cabut semulo pulok. Bab ni, mi ado bawak satu contoh surak nah. Sapo temu kok Kedah, hok ni mi tok leh wi lah deh. Sebab kalu kito nok lagi jugok, mi nok kitab kasah ni takut tue kitab dio maroh. Sebab keno mitok อนุญาต denge tue dio lagi. Nah, dio ado มากกว่า 1,000 สุนนะที่มุสลิมปฏิบัติได้ใน 1 วัน. Ado 1000 sunnah lebih hok Nabi, hok Isle kito buat dale sehari-sehari. Nah, masuk jame, tubik jame, make baju, cabut baju, make nasi, sudoh make nasi, bangun tidur, naik kereto, nok turun kereto, masuk rumoh, tubik rumoh. Ha, deh, denga anjing nyalok, denga aye kukuk, tengok denga ribut, bilo berangin, bilo huje, bilo gapo, semuo tu sunnah Nabi belako tu. Ha, dah, nok wak lagu mano? Dah, nok wak lagu mano? Dah, piyo deme, piyo sega, piyo gapo semuo tu. Subhanallah, piyo sakit, piyo keno, piyo daro, anok daro keno apo dah, keno luko pisa gapo. Nah. Oh, ado belako. Nabi aja belako. Nah. Ha, dah. Subhanallah. Ha ni, dah cubo cari buku ni, mi wi ado dale rumoh kito, buke suruh ado wak ado sajo dak. Ha, bose ado surak apo dah. Ha, dah. Ha ni sapo nok tahu kerano kito nok ngaji sini tak ado. Nah, mi nok ngaja lagi sebule sekali ya. Nah, nok royak tu keno wak gapo, kato keno wak gapo, lepah tu tulonglah dah. Ha, kito ado halaqah dah pak kito. Dale halaqah ni kito buleh pakat royak. Mai kaya puang pulok. Nah, insya-Allah dah. Ha, insya-Allah. Kalu sapo ibu nok, mi terang cari surak wi kan. Nah, surak มากกว่า 100 สุนนะ 1,000 สุนนะ, mi beli di หาดใหญ่ baru ni, dio mawak di หาดใหญ่ ni. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Banyok doh sunnah Nabi kito aja kito. Tapi bila kito tok tahu, kito nok caro kito lah. Tidur caro kito, make caro kito. Tengok tok leh pahalo sajolah ko. Nah. Ha, itulah ibu dah. Ha, habih dah. La ilaha illallah. Itulah tu kato, "بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا." Bahkan hari ni mari jupo nge kami tu kato. Nah, mari jupo kami sore-sore, bagaimano kami wak kamu dulu sore-sore. Allah. Nah. بل زعمتم, bahkan kamu dulu seko mikir bahawa kami tidak akan jadi kamu maso yang tertentu ni. Mu duk seko kato tak ado hari ni. Mu duk seko kato dulu tak ado hari ni, tak dunio dulu. Ha, dah. Habih dah. Kemudian lalu tulah, ha, ni nok bagi kitab dah ni. Buat akhirat esok, akhirat hari gapo? Hari hisab amale. Tujuannyo Tuhe bakit kito ni sebelum nok gi syurgo, gi nerako, mari hisab amale dulu, mari คิดบัญชี nge kito semuo. Hok ni takut ni. Nah, hok ni pakat duk takut ni. Allah Tuhe. Nah. Semuo hok kito keno คิดบัญชี belako ni. Ha ni kito baco surah Waqiah dah. Ha, surah Al-Qari'ah dah. Al-Qari'ah dah royak dah. Banci sore ni berat nge ثقلت denge خفت. فأما من خفت موازينه، فأما من ثقلت موازينه، فهو في عيشة راضية. Sapo yang berat timbange amale baik dio, amale baik dio banyok, nah, mako hiduplah dio sene lene akhirat esok. Nah, iaitulah syurga. وأما من خفت موازينه. Adapun ore yang ringe amale baik dio, dio berat hok jahat. Nah, berat hok jahat. فأمه هاوية. Mako ibu dio, tepat dio kelik esok ni, namo dio Hawiyah. وما أدراك ما هيه. Tahu ke dak dio Hawiyah tu gapo? Eh? Tepat nok kelik ore amale sikit ni. Hawiyah namo dio. Namo anok dio. Nah, Hawiyah. Hawiyah ni ialah نار حامية. Hawiyah ni ialah api yang sangat panas. Itulah tempat tinggal ore amale sikit. La ilaha illallah. Subhanallah, subhanallah. Kito nok guno ke mano? Wi anok kito jadi pedoh kito, harto kito ado hari ni nok wi untuk jadi pedoh kito akhirat esok. Nah, wak lagu mano? Nah. Jange semato-mato cari panda cari harto. Jange semato-mato panda cari beranok. Nah, nok wi anok mati, nok wi anok gotu, tujue wak apo? Aku ado anok ni. Nah, sebab tu ore tahu kato pedoh besar anok, anok kito ni buleh make akhirat. Nah, ore hok tokse ke anok ni rugi. Nah, tokse ke anok ni rugi dio. Nah. Lalu tulah Tuhe kato, bilo Tuhe pun hipung amale ni, nah, nok kiro amale dah. Semuo buat kito keno terimo amale esok. Nah, semuo kitab ni. Ya Allah, kitab semuo terimo belako. ووضع الكتاب. Dan kitab-kitab amale jugo tetap akan dibentangkan. Mari, pado sedah dah kitab amale kito. Bagi kitab, nah, bagi kitab semuo, kerano akhirat esok ni dale surah إذا السماء انشقت. Idza sama'un syaqqat, dok royak ha bagi kitab. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Adapun ore yang terimo surat amalan lek kane dio, dio akan hisab dengan mudah-mudah, insya-Allah. Ore terimo surat kitab yang mari sendiri, buke kato keno gi terimo sore-sore, kitab mari sendiri, duk di pade mahsyar semuo. Nah, duk berdiri tu, bo sapa maso, kitab mari sendiri. Nah, adapun ore balik, ore hok terimo, ore amalan baik, insya-Allah minta Tuhan jadi kito ore yang ashabul maimanah. Nah, kitab mari lek kane dio selalu dah. Kitab mari terimo tangan kane pun terimo dengan automatik. Kato kito keno terimo lek kane. Nah, dok kiro dok. Nah. Ha, dio mari sendiri masuk dale tangan kane. Nah. Maka dia akan dihisablah dengan hisab yang mudah. Insya-Allah. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisablah amalan kami dengan hisab yang mudah-mudah. Itulah ore ashabul maimanah, ore tangan kane. Nah. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrih. Adapun ore yang terimo kitab yang balik belake dio. Kitab mari lek belake ni. Tangan kiri pun terimo. Mari dak lek belake, tangan kiri sambut. Ore saat ni, ore terimo saat ni, dio tahulah dah kato dio ni ahli nerako. Fasawfa yad'u thubura. Dio pun akan menaung celako. Nah, menaung mengatak dengan maki diri sendiri, supoh diri dio sendiri. Nah, yad'u thubura, dio memanggil, dio menaung dengan kebinasaan. Dio tahu dah kato dio, Tuhan nak buh dio nerako. Nah, dio sesalnyo. Nah, sebab kito dah sesal atas dunia lo ni lah. Oh, bodoh ku. Nah, oh, bodoh ku. Aku kalu ku wak gitu pun, kalu wak gini pun, dio maki diri sendiri. Nah, atas dunia lo ni pun ado dah. Akhirat esok makin teruk dah tu lagi. Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Dan dia akan dibakar dengan api neraka yang menyala-nyala. Allahu Akbar. Nah, kato kito baco lah surah Idza Sama'un Syaqqat. Waktu Nabi kato surah Insyaqqat, surah Insyiqaq, surah Idza Sama'un Syaqqat, surah Idza Sama'un Fatarat, surah Idza Syamsu Kuwirat ni. Tu ado kecek hari kiamat. Nah, kito tengok video kiamat lah bela dalam surah, tigo surah ni Nabi kato. Nah, surah Amma pun ado gak, surah Amma. Nah, subhanallah, biaso royak dah sini mula. Allahu Akbar. Tak gerak dah nak baca surah ni. Takut ayat ni dah. Lalu akhir tu kata, bila dibagi kitab masing-masing, orang dosa maka fataral mujrimina musyfiqina mimma fih. Maka nampaklah orang mujrimin, orang dosa atas dunia, duk dosa, duk make reba, duk make ดอกเบี้ย, duk zina, duk tinggal semaya, tak kelubung, gapo semua, bahi mengupak ke orang, bahi baloh ngan orang, semua tu mujrimin dia panggil. Nah, orang bahi bunuh orang, bahi bunuh anak, semua tu orang deraka pada suami dia, orang tu laka-laka mujrimin dosa, orang dosa. Nah, orang dosa, bo dia nampak fataral mujrimina, bo nampak orang dosa ni pun nampaklah amalan dia. Nah, tengok buk dia sat ni. Nah, hok Tuhan bagi ke dia sat ni. Auzubillah min zalik. Nah, bo dia tengok buk dia, musyfiqina mimma fi, rasa takut akan apa yang tersurat dalamnya. Tengok takut lu, gapo ni buk dia ni. Nah, dia kata kan, wa yaqulun, mereka berkata, puak-puak dosa ni, puak kafir, puak dosa ni, dia tanya. Dia kata kan, ya wailatana, celaka lah kita. Wahai celakanya kami, dia maki dia sendiri. Nah, ma li hadzal kitab. Apa dah? Mereka akan berkata, wahai celakanya kami, mengapalah kitab demikian keadaannya, apa kitab ni ada gini lalu ni. Nah. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Catat belaka, tidak tinggalkan yang kecil ke, yang besar ke, melainkan semua dihitungnya. Duk dalam buk ni belaka. Tahu dak betih kita duk nampak duk luar, duk gi ngon tu, nampak lebuk lah kata. Nah. Lah ni kita tak ada kira mana ngan betih kita. Nah, ngan lengan kita, ngan tekok kita. Kerana Islam kita kena kira sebab Tuhan suruh katuk habis kita orang perempuan, Tuhan suruh katuk habis. Nah. Sebab itulah bila orang seorang perempuan yang gi tanya Rasulullah, dah Rasulullah buat turun ayat hijab, memang saya royak dah sini. Buat turun ayat suruh kelubung, puak sahabat tu kena duk kerja benar, wak padi, kena duk menyaku, wak kesik juga. Rasulullah, dio kato dio ni keno duk kijo kesek, keno duk menane. Cemah abih kain kalu labuh ko. Buleh ko dok nok sikak sikik? Dio tanyo Nabi. Nabi kato, pah mu ok buleh ko dok ngak pi nerako tu? Nabi tanyo dio lagu tu. Nah, mu ok buleh ko dok ngak pi nerako tu? Dio tahu. Sudah tentu tidak, Rasulullah. Nah, tok leh Rasulullah. Mako Rasulullah kato, tok leh, mu keno katuk. Makno kato tok leh nok nulung. Nah, nok selok wi tinggi sikik tok leh. Nah, wak bang, kalu wak kerepuk, wak bilih gapo pun keno tudung. Nah, keno tudung kito ni. Paka tange panje. Nah, paka tange panje, tudung. Lah ni kalu kito kat lubang, ko molek. Nah, panah pun takdok, eh. Panah api. Nah, panah api ingak. An-naru asyaddu harra. Api nerako lebih panah lagi. Ingak hok tu. Bo kito ingak situ, hati kito buleh terimo lah doh. Yo hati kito, bade kito ni, yo di hati kito. Kalu hati royak gapo, yo buleh terimo hati bade kito ni. Nah, insya-Allah, ibu. Nah, demi tah dunio ni panah-panah tebal-tebal, nok duk 10 tahun lagi doh kedak hok kito. Nah, kacau kijo bilih, kacau kijo kerepuk, wak gapo ni, 10 tahun kito. Ha ni kalu kito duk ado ore jate, kalu takdok ore jate, mai duk panggil, tapi nok duk tembok ni, nok beringak gano kalu duk tembok ni nah. Nok kato takdok ore jate ke mano? Nah, nyo mari lalu gapo. Nah. Lepah tu beringak ibu doh. Untuk diri kito sendiri. Isok takdok perlu tulung dah kito. Nah, catak abih ni. Kito kecek gapo, kito jeling gapo, kito kenyek hidung gapo, dok lebuk abih. Tengoh ngaji doh lepah doh. Nah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nah. Ha tu lah dio tengok buk dio, ado belako lah buk dio ni. Hok gi situ sak ni, hok gi di nak situ, nak tubik nak sajo doh, di nak doh. Doh. Doh, doh. Ha, doh. Tubik di nak, tubik kat puluk, pak kito pai pak gi pak puluk. Nah, pak puluk buah reti ni. Nah, kito ya Allah, la yughadiru saghirah wala kabirah illa ahsaha. Hitung habih dio kato, semuonyo dihitungnyo. Wa wajadu ma amilu hadira. Lalu mereka itu dapati segala yang mereka kerjakan sedia tertulis dalamnya. Semuo catak abih dale buk kito hok ado sak ni doh. Allah, pada hari akhirat masing-masing akan dapat melihat dan membaca surat amalannya. Nah, umi sendiri pun keno baco. Takdok kato sapo ni. Umi jeroyak ni pun umi, buku umi amale umi ado jugo. Nah, yang mengandungi segala yang mereka kerjakan. Kito kijo gapo ado lebuk belako. Pada saat itu, orang-orang tidak percaya pada hari akhirat semasa mereka hidup di dunia akan sesat. Nah, ore tok cayo kato ado akhirat, takdok kiro apo, takdok jadi apo. Sesat dio. Takdok minto maaf nge Tuhe, takdok dunio lon. Nah, tapi Tuhe, wala yadhlimu rabbuka ahada. Tok soh bose, takut Tuhe zalim, eh. Dan ingatlah Tuhanmu tidak berlaku zalim kepada sore pun. Nah, Tuhe tok wak nyanyo. Sapo tok wak kijo tok soh bose, dio Tuhe tok catak hok dio tok buak. Nah, hok tu lah surah Az-Zalzalah. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kito baco surah tu kato, sapo wak amal baik besar zarah, besar debu pun Tuhe catak, buleh napok isok. Nah, tok rugi, tok sajo. Nah, tok sajo. Kade-kade kito wak baik dio, mano takdok terimo kasih pun kito. Nah. Ha, tok sajo, tok sajo. Tuhe ado doh. Kalu kito wak kerano Allah, insya-Allah ado balasan. Sebaliknyo, kito wak jahat besar zarah, besar debu pun napok isok. Ha, itulah, eh. Ha, itulah ibu. Bermolek sapa ayat ni hari ni, itulah hakikat hok kito kecek ni hok kito. Tapi bendo hok kito kecek hari ni, tok jadi lagi lah ni. Tapi akan jadi maso depe kito. Nah, di akhirat kito nanti, mako kito keno wak gano tu? Keno wak lah ni. Nah, nok wak lah ni. Bisolah jadi kito nok wak amal baik kito, wak lagu mano hok saloh lepah doh kito minto maaf nge Tuhe banyok. Nah, minto maaf nge Tuhe banyok, mudoh-mudohe Tuhe apun doso kito. Pasal Tuhe dio tok zalim tu kato. Nah, Tuhe sangat mengapun doso. Dan kito, Tuhe ni suko pado ore minto apun nge dio. Tuhe kato kalu mu mari jale, aku hungga doh mari cari mu tu. Nah, kalu mari sedekah, aku sedepok, aku serto. Kalu mari jale, kalu masuk dekak nge aku serto, aku sedepok tu kato. Nah, tolek Tuhe tu banyok sombong nge kito. Nah, sebab hari ni kito tok soh bose balik Tuhe. Bose balik kito, nok wak tahu mano kito denge Tuhe. Tobat tahu mano hok lepah-lepah doh. Nah, mudoh-mudohe lepah doh kito tobat banyok dan kito baikilah amale kito ado lah ni, baikkan amale kito ado lah ni dan tekadkan jadi banyok amale kito, insya-Allah. Hok malah tu jadi rajin sikik. Nah, habih takdok semaye sunat tu wi ado 10 rakaat sehari semale. 10 rakaat. Doh, maye fardu doh. Maye fardu doh, maye, habih takdok semaye sunat pulo. Meme doh, maye sunat ni hok 10 rakaat tu. Nah, Habih tak ado semaye sunat sehari-sehari tu, ado sunat subuh. Ha, sunat subuh jange tinggal. Ha, sunat subuh jange tinggal. Ado hok sunat tu. Ha, ado. Ha, ado. Ha, ado hok Nabi royak belako tu 10 rakaat ni sehari semale, sunat kapik kito panggil. Sunat rawatib. Nah, kalu hok tu molek benar. Nah, kalu buleh semaye 10 rakaat sehari semale atau 12 rakaat sehari semale. Cubo bile mano? Semaye apo? Belum semaye sunat subuh duo, belum subuh duo rakaat, belum zohor duo, lepah zohor duo. Belum zohor ni nok wak pak pun buleh, nok wak duo pun buleh. Nabi wak belako. Kalu wak pak molek. Nah, ado mi baco hadis ni, sapo buleh wak pak belum zohor, Tuhe ake wi gati ke dio pahalo qiyamul lail semale dio tak ado buat. Pak belum zohor. Nah, pak belum zohor. Sapo buleh semaye pak rakaat belum zohor, Tuhe nok gati, Tuhe nok wi pahalo hok qiyamul lail semale hok dio tak ado buat, khosnyo kalu dio tak ado buat. Kalu dio wak doh mak qiyamul lail, mai wak mai pak zohor wak doh. Ha, tu nak tahu doh. Lek Tuhe ni banyok sokmo nge kito. Habih tak ado duo rakaat. Duo rakaat belum zohor, duo rakaat lepah zohor. Asar tak ado teke. Nah, asar tak ado teke. Apo sapo nok wak pun, sapo nok wak, jadi duo atau pak. Pak belum. Tapi tak ado teke, tak ado muakkadah panggil doh. Lepah tu lepah zohor duo, lepah maghrib duo, lepah isya duo. Ha, jadi 10. Nah, jadi 10. Ha, doh. Ado hok tu, hok 10 ni hok muakkadah ni. Hok 10 muakkadah. Lepah tu poso lah sebule 3 hari. Lepah tu sedekoh katik sehari-sehari, sedekoh katik gapo, katik sedekoh sekuk duo kuk, sekuk lah. Nah, kito buleh sedekoh. Wi doh sokmo sedekoh. Sedekoh, nok kalu kito sedekoh ni Nabi kato buleh Tuhe apung doso kito. Tuhe sebagaimano pahalo sedekoh ni lah supo kito, apo panggil, supo kito gapo, supo kito ambik air, cuwoh atah api tu. Api duk nyalo, air mai jeruh atah air hok ni, atah api hok ni, api mapuh. Begitulah pahalo sedekoh. Pahalo sedekoh kito nok ahli sedekoh, sedekoh kerano Allah. Nah, jange sedekoh denge puji. Nah, buat demo tak puji, malah sedekoh doh. Nah, mano kato sedekoh kerano Allah. Nah, mako Tuhe apung doso kito, hok kito wak doso sakni. Hok jeling demo sakni ko, hok maso mulut catun sakni, Tuhe apung. Doh kifarah, doh kifarah. Ha, itulah amale-amale kito ni banyok. Atau habih tak ado nok sedekoh pun tak ado, nok wak galo tak ado. Ha, baco subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali nok tido atau lepah semaye. Ha, doh. Banyok amale kito, wal baqiyatus salihat. Nah, doh. Amale-amale soleh. Ha, itulah ibu-ibu, apo sajo kito belajar hari ni. Doh, mogo kito akak beringak, doh. Umi sendiri pun beringak dan kito ngaji pun beringak. Mudah-mudahan kito akan diselamatkan oleh Allah Tuhan kito di akhirat nanti, di dunia dan akhirat, insya-Allah. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. إن الله بصير بالعباد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. والله أعلم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sihat belako insya-Allah deh. Ha. Harap yo jadi gano make daging kerbau banyok ni. Ha. Rayo hari gapo kok ni? Ha, alhamdulillah.